Nagpa-manicure si Chito. Tarong kay magputol lang yung muhang tudlo. Lagi sila bata. Gani ka nanad po sila hingukuhan. Tukad pagkabata, hingukuhan kay Hait man. hait man kay makamrasad. Bitelo sad pedicure na sad pedicure. Pedicure na sad si Chito. Oh, very good. Very good kayo nagpa-pedicure. Pikas. Wiri yan kamo. Pikas kir. Tas na kayong kuan. So may ang gusto kuan kanang gel Shell polish. or ordinary.